Jest zimny, rzeźki poranek i jest to bardzo dobry moment, aby wybrać się na wyprawę i poobserwować przyrodę. Ale jest to również okazja, żeby opowiedzieć Wam o tym, co bardzo lubię, czyli o optyce, a konkretnie o lornetce. Lornetka, o której chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, znajduje się w tym wygodnym pokrowcu zamontowanym na szelkach. Zresztą o tym pokrowcu jeszcze Wam opowiem za chwilę. Przechodzimy już do meritum, czyli do lornetki Bushnell R3. Firma Bushnell to znany producent optyki i optoelektroniki i właśnie lornetka R3 została wyprodukowana przez tego amerykańskiego producenta. Zastosowano w niej tutaj bardzo wiele nowoczesnych technologii, zaraz Wam o nich opowiem. Tą lornetkę mam u siebie już od pewnego czasu, zabieram ją ze sobą na różne moje wyprawy i pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to muszę powiedzieć, że jest to jedna z najlepszych lornetek w tym przedziale cenowym. A już Wam mówię dlaczego, zacznę od takich informacji ogólnych. Lornetka jest lekka i poręczna, tubusy lornetki, a więc obudowa układu optycznego została wykonana z wytrzymałego, ale lekkiego materiału. Mamy tutaj antypoślizgowe ryflowanie, a więc chwycenie tej lornetki nawet mokrymi dłońmi czy dłońmi w rękawiczkach jest wygodne. Jest tu centralne pokrętło fokusa, dostęp do niego jest wygodny, a obsługa rzeczywiście bardzo prosta. To, co wszystkie lornetki Bushnella mają, czyli ruchome pierścienie na okularze, można dzięki nim dostosować odległość od oka. Jest także diopter na zewnątrz, na jednym z okularów, dzięki któremu osoby z wadą wzroku mogą dopasować dokładnie lornetkę do swoich potrzeb. No i dzięki diopterowi pamiętajcie, że można również lornetkę skalibrować. No i to, na co ja zwracam zawsze dużą uwagę, ja bardzo lubię lornetki w układzie dachowym, czyli w układzie rów i taka właśnie jest lornetka R3 od Bushnella, czyli mamy soczewki, okulary i obiektywu w jednej osi, a więc urządzenie jest kompaktowe, niewielkie, można je zmieścić nie tylko do tego wygodnego pokrowca, ale na przykład do plecaka czy niewielkiej torby. No i teraz o tym, co w środku, czyli o układzie optycznym. Zacznę od tego, że ten egzemplarz, który ja trzymam w ręce, ma parametry 8×42, a więc 8-krotne przybliżenia, a średnica obiektywu to 42 mm. W tej grupie R3 występuje jeszcze lornetka 10×42. Wyglądają one tak samo, są praktycznie bliźniacze. Wewnątrz tubusów lornetki mamy wtłoczony suchy azot, a więc układ optyczny jest odporny na zmienne warunki atmosferyczne. Soczewki ani pryzmaty nie będą pokrywać się parą. Jeżeli na przykład wejdziemy z ciepłego w zimne, wysiądziemy z samochodu, który jest nagrzany i trzymamy w nim lornetkę, a będzie tak chłodno jak dzisiaj czy zimno, więc wtedy układy nam nie zaparują i rzeczywiście ja sprawdziłem, ten układ nie paruje nawet przy takiej dużej różnicy temperatury. Jak w samochodzie miałem około 22 stopni, a wyszedłem na zewnątrz i jest -4. Zostanę jeszcze chwilę przy osadzaniu się pary wodnej, wody czy innych materiałów na elementach układu optycznego. Pryzmaty w tym układzie optycznym zostały zabezpieczone powłoką ExoBarrier, która chroni właśnie przed osadzaniem się wody czy olejów na jego powierzchniach. A wszystkie elementy układu optycznego zostały pokryte powłokami Fully Multi-Coated, które zabezpieczają przed refleksami światła i zapewniają wysoką transmisję światła. Ale za transmisję światła i wyrazistość obrazu w tej lornetce odpowiada jeszcze jeden układ powłok, a jest to układ HD Optical System, który wzmacnia transmisję światła i wzmacnia wyrazistość i kolory obserwowanych obiektów. Dlaczego też twierdzę, że ta lornetka jest jedną z najlepszych, jak nie najlepszą lornetką w swoim przedziale cenowym? Otóż też dlatego, że w tym układzie optycznym wykorzystano pryzmat wykonany ze szkła optycznego BAK 4. Szkła optycznego o bardzo wysokiej jakości, które gwarantuje wysoką transmisję światła i obraz przy wykorzystaniu tego pryzmatu jest naprawdę wyrazisty, dużo bardziej niż przy wykorzystaniu szkła optycznego BK7. Producent tej lornetki zastosował tutaj o-ringi, które przede wszystkim zabezpieczają przed wydostawaniem się suchego azotu z wnętrza tubusów, ale również zabezpieczają przed zamoczeniem układ optyczny. Ta lornetka ma normę szczelności IPX7. A to, co jest super w całym zestawie z tą lornetką, to jest ten pokrowiec, który po pierwsze jest bardzo wygodny, ponieważ mocowany jest na szelkach. Dostęp do niego jest
bardzo łatwe i do samej lornetki. Jest ona dodatkowo przytroczona tutaj takimi taśmami do szelek. Zapina się go w naprawdę bardzo prosty sposób. I jeszcze mamy tutaj taką kieszonkę od wewnątrz, zaraz Wam ją pokażę, do której możecie schować jakieś akcesoria, na przykład szmatkę do przyczyszczenia soczewek. No dobrze, film o lornetce R3 od firmy Bushnell mógłby się w tej chwili skończyć. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ chcę Wam pokazać inne lornetki, które mam w plecaku. Jak się zapewne domyślacie, linia R5 to linia wyższa niż linia R3. Są jednak one do siebie podobne, wykorzystano w nich podobne technologie. O różnicach za chwilę, ale najpierw o tym, co łączy linię R5 z linią R3. Linia R5 to również lornetki w układzie dachowym, a więc mamy soczewki, obiektywy i okularu w jednej osi. Zastosowano tutaj również szkło optyczne BAK 4. Mamy wypełnienie suchym azotem. Tubusy od zewnątrz wykonane są z tego samego wytrzymałego materiału, ale w przypadku linii R5 zauważycie tutaj takie czarne, gumowe, antypoślizgowe wstawki, które rzeczywiście wpływają na chwyt, zapobiegają przed ślizganiem się dłoni na tubusie lornetki. Pokrętło fokusa wygląda dokładnie tak samo. Mamy eye-capy do dostosowania odległości od oka, jest oczywiście również diopter. Podobnie jak w linii R3, wnętrze tubusów wypełnione jest suchym azotem. Wszystkie elementy układu optycznego zostały pokryte powłokami folii multi-coated, a pryzmat jest pokryty dodatkowo powłoką ExoBarrier. No dobrze, zatem czym oprócz tych gumowych wstawek na tubusie różnią się lornetki linii R5 od tych linii R3? Już Wam tłumaczę. Tak naprawdę różnica dotyczy właśnie układu optycznego, czyli tego, czego na pierwszy rzut oka nie zobaczymy, a zobaczymy to dopiero w momencie, kiedy będziemy korzystać z tej lornetki. Po pierwsze, jest tu powłoka Phase 3, która poprawia jakość kolorów, rozdzielczość obrazu, który pada na oko obserwatora, a wpływa ona na eliminację tak zwanego przesunięcia fazowego fal odbicia światła. A drugie powłoki to powłoki dielektryczne, które wpływają na właściwą transmisję światła, a więc wzmacniają jeszcze bardziej jasność całego układu. Co jeszcze wyróżnia linię R5 to to, że oprócz takich najbardziej standardowych lornetek, takich jak są w ramach linii R3, czyli 10×42 czy 8×42, to mamy tu jeszcze lornetkę o dużo większym przybliżeniu, ponieważ jest to lornetka o przybliżeniu 12 razy, a średnica obiektywu tej lornetki to 50 mm. No i również w komplecie z lornetkami linii R5 znajdują się te super wygodne pokrowce na szelkach, o których Wam już wcześniej opowiadałem. To teraz wiecie już wszystko na temat lornetek z linii R od firmy Bushnell, linii R3 i R5. Którą lornetkę wybierzecie, to już zależy od Was i od Waszych potrzeb. Ja te lornetki testuję już od pewnego czasu i sprawdzają mi się chociażby podczas takich wypraw jak ta dzisiejsza, kiedy mogę sobie poobserwować przyrodę w tak pięknych okolicznościach jak tutaj. Ale świetnie one sprawdzą się na przykład podczas imprez masowych, koncertów czy innych wydarzeń. Możecie je zabrać również ze sobą na wyprawę turystyczną, ponieważ przez swoje rozmiary, tak jak powiedziałem wcześniej, zmieszczą się nie tylko w tym wygodnym pokrowcu, ale chociażby w plecaku. To już właściwe zakończenie tego filmu, ale zanim podejmiecie decyzję, którą lornetkę wybrać, zapraszam Was także do zasubskrybowania naszego kanału na YouTube, ponieważ znajdziecie tam wiele informacji o różnego rodzaju sprzętach, ciekawe filmy, nie tylko te produktowe. Zapraszam Was bardzo serdecznie.